gail de, alhamdulillah, ó Allah. Koume zodi gail de dile, ekkán guná maf óiye. Musolman no goríbolla beci kucíc goró. Zodi se Allah ite buzí dite, tate ahol asé. Toi itar hotá ki no fúne de, yar te gucci óiye fol ói giyé de. Gine asar hotá ka fúner, fatir gilar hotá ka fúner, uitar hotá ka fúner, itar hotá ka fúner, ho. Toi itar hotá ka ki no fúner, ho, ite hotá no fúne, no fúne, ha, ya fúne na, sai, ho, ere, ita akere gaillan diya cúru ói giyé de. Dekó na? Boro gorí de. Laf añáttu, añí hoilam de age, añí dui dhoilla gorí ore fuica hamai, uggúa sóab kamai, tui nomaz dua foródde, tui nomaz dua foródde, ere zodi sidda zodi kissú doódde, híntu kissú hol diyóre ore hamai. Añár gín fúnile tottú biyaram óibo, tui añáre gail dibi, tottú tor amol kobul óiya, Allar dorbarot házana foicá din tuli felaiyum. Ar añár gín saiyós, añí thiañ sára saitó no di fúni giyóre. Thiañ di soódde, híntu kissú hamaiyóre zefot bóri felaiyum, híntu kissú hamaiyóre jonnotor thikot loi felaiyum. Añí hol di mari di. Ete no, teknoloji diyóre mari di. Ó no buzós, bó no buzós. Eé? Alifor mim hondilla no sinós, héçe uore aiyóre maincóre gail dos. Koumore en ten, en ten, en ten. Gom ói zagói. Gom óite thiañ no lage. Hóraf óibar cót nica háite thiañ lage. Ala kulli hal. Baki ehón muru fañs zon ne 10 zon asé, mane háñt zonor mora Arkan Army hoódde Mog bage kaiccé badama ókkole de asé, lok faiyé, bosi lok mazé. Hoódde sai kounsiyé training diyé de bóle, military training diyé de bóle, muru inore, toi tará maredde lok faiyé en hoór. Añárar koume yián no lekí no failló de ki, sai kounsiyé training douk, military r foti zouk, military r foti añçouk, military r ikká no za. Zodi se e bagir ikká no za, dóile mari fela de yián koume aijjó no zane, lekíyo no farer. Koumottú leká forer de ki, military r ikká zouk de no zouk, e bagir ikká no za, dóile ítara mari fela de yián sobut Arkanor zobinor mazé. Ya baza de de hoóde yare, ara re Rohingyar ara, Nobi Hosén sábor, Rohingyar bera, ó furan ar sur, Rohingyar da, ARSA, Rohingyar tebro. Ine tini zone miliyóre bóle maijje de, murung háñt zon inore, toi mora lok faiyé. Toi ítara aró ki hoór, mora lok faiyé, mora híinor ma bafe dui tin din, sair din man górot loiye keén hoitó hoitó giyé de héçe, da asé, faiyé de, Mog bagire bisar diyé de. Training de de manúic abar górot aiyé niki? Duniyare ar bar bar eban tomacá no nei. Tuáñra lekí no zano, tuáñrattú akole no dóre de, tuáñra Borma hotá no zano de no zano, Borma fonno no zano. Buijjó né? Toh fúno aró, aró kissú fúni aró baade hotá hoi. မောင်တောမြို့နယ်မှာလည်း တိုက်ပွဲတွေကြောင့် ပိတ်မိနေတဲ့ အရပ်သားတွေကို ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်မှုတွေ ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်။ ဒီအကြောင်း Mondur mazé yó lorai zoriya boni táikke de zin manúic ókkol asé, ínoré yó marer, dórer, haçer, hone bonduk dóijje de manúic ókkole, í hone sai kounsил loiyóre, bong óiyoré ham gorédde, Rohingya ókkol, no Bengali ókkol, er foti no gorér, sai kounsил loi boniyóre hoó de ham gorédde, ítara hoó de gorédde, 2012 tó, 2017 tó, Hindu hodún loi duk faila de, Hindu ine yá jabbar gobader. Mondur mazé bóle en gorédde yián, decót ókkole hoór en gorér, mane Hindu yó hoór. သတ်ဖြတ်မှုတွေ ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်။ ဒီအကြောင်း ကိုမိုးမြင့်က ပြောပြပေးမှာပါ။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းက ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်အတွင်း တိုက်ပွဲတွေကြောင့် ထွက်ပြေးစစ်ရှောင်နေကြရတဲ့ ခမီလူမျိုး ခုနစ်ဦးတို့ဟာ စစ်ကောင်စီ လက်နက်တပ်ဆင်ပေးထားတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တွေရဲ့ သတ်ဖြတ်ခြင်းခံလိုက်ရတယ်လို့ အာရက္ခတပ်တော် AA ဘက်က ဇူလိုင် 21 ရက်နေ့မှာ ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ သတ်ဖြတ်ခံ 21 tarík, murung háñt zonore military